Nije hattoloi heba manjore dibo libi etto uccho. Mane mone gor tel de bora pide heyot. Ta se heyot bora pide. Attani tiyo de bacche tel. Manje hanit pujile de ju tuju. O. Jokke nahi nije duj guribi, nije je duj karaj, se dujchon manjore libi de, libi de nonone ek dagi ye. Ei sen Buddhor nojore olode, dhormor nojore olode, sen olode mitte hoda hoi, mije hoda hona hoi de. Je hono jinis, je hono sendokke dhoronor bhulo ham, bhul ham, nije guri guroi jodi mui no gorong hole, manjore jodi libi dile, sangadik guri pap oi. Sendokke dhoronor manje muri gele norogot jan. Emon ekkan ham, je haman nahi otoso te nije gojje, te guri guroi hoide mui noi, mui noi, aro sen mane manjore libi dilo. Ei sokke pap oi. Ei, je manuccho nahi senokke duj gaj neye manjore, duj gaj neye manjore noi noye guri dujot pelai, noi noye guri dujot pelai, dujot mane duj de badi dede ai. Noi noi guri sakki de, proman de. Senokke dhoronor manje tarar sulogan upodrobot tara bhog goron. De, mane rajar upodrobot bhog goron. Tarar hi hoide ghor dogon ole agunot puri jai oi, dogon ole tenga poije aran, dogon ole paniye tarar soy sompottini nosto guri de, dogon ole boyere tarar soy sompotti nosto guri de, dogon ole sure tarar sompottigini sur guri nejandoi. Ei janye dhoronor hodokkani mane tarar hiyet begat guri jai oi, dogon ole garit accident onei oi begat guri jabogoi. Ei janye guri tarar mane upodrob balokkani re beda de. Te muri gele do norokkan agey oi age. Dei. Senottei Bhogoban Buddho hoide, duj gaj neye manjore judi noi noye, noi noye guri judi tui judi hi hoide protarona goroj, noi noye guri judi manjore judi bodnam tange doj, noi noye guri judi manjore judi duj badi doj, sokkene se manuchunor sangadik guri pap oi. Muri gele sigune norogot jan. De, oi judi mone gor na agajo hitte tui judi idil judi mela doj, se idillo je nije uri eje, nije hitte puri eje. Boiror opposite judi tui judi hi hoide her podana dulle judi mela docche oi, sini nije idu none pore gidi aro. Ei thik sanye dhoronor judi duj ganye ye manjore noi noye guri judi hi hoide duji banele malen, jibe tara hissu no hoi, bala no hoi, mondo no hoi, tui sibere judi noi noi guri judi bodnam tangi doj, bodnam judi goroj, sokkene sei dusson to sidu puribogi. Te senor pabor phole iho jonomot no peleyo, ejette jonomotte hintu sari jei no paribi. Hamakkai guri pap puribogi. Ebong ki ejette jonomot bad dinedi muriyo jebe, sei jinissan pap puribogi. Senottei hono ekko manjore, hono ekko manje judi bhulo ham, senokke dhoronor bhul judi golle malen olode, golle gojjong, no golle no gorong. Manjore mane no dekke gurinei, no sunne gurinei, no dekke gurinei, especially olode nije di soge gotte no degoj. Se sokkene tui mane sen no hote, badi no didi mije mije gurinei. Mije mije guri mane manjore ei ede ui Changman honne bo taja baj pure para no purona. Judi senokke dhoronor judi golle malen sangadik guri pap oi. Dei, Bhogoban Buddho jugot senokke ekkan ghotona ghotte de ai. Sen hi oi, huttun ude siyen? Ama Changmaune honne bo ekkena ole ei ekkan mane gom noi hoda. Honne olode hi, ek hugure bhat hade, ek hugure de no pare. Ho? Seni huttun udegoi? Tottun judi ikko manje unnoto or, unnoto or, tottun ikko manje gom ham gorer, te se manuchor haman tui de no parinei, olode tui tare je hono prokare tole pelebatte sebe, bodnam tangribar lai sebe, tare tui hide tole pelebar lai sebe. Tara pijum gurinei senore hoide ole pijum udona de, irsa hoi Bangla hodadi. De, se irsa bappo loi tui tara jogon khoti guribar uddisse senokke mane kolonko tangi dibar lai sebe, sanye durnam tangi dibar lai sebe, sokkene sei durnaman, sei kolonkogan to sidu ferot ebo, tor khoti obo de. Sibere jibere tui tangi doj sibe judi nirdoy, hi judi hissu judi noi de oi te, ekdom mane judi purisuddho judi oi de oi, sokkene se duj, jedokkani duj dege doj, jedokkani mane tara tui duj badi dor, sini jabotiyo goda bekkani podore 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 to sidu ferot ebo de. Ekkana bagi nebade. Dei, ei sanye dhoronor oyede Bhogoban Buddho jugor moddhe. Buddho jokke nahi utponno oye, Buddho utponno onar sathe sathe olode Buddhore manje sangadik guri bhokto bar oyon. Buddhore sangadik guri pujjak, Buddhore sangadik guri seba pujo gottak. Mane Buddhore dan gottak. Te bana do hono Buddho no elo, jasok, dhormo jasok, aro onnanno dhormo obolombi elak, onnanno dhormo jasok elak. Te sokkene sigunor olode iye lab sotkar homme. tara sidu manuj hom jedak, tara hodani hom sundakkoi, tarar hi hoide dan hom gottak tarare, te igunottun sokkene piju muttegoi. Hitte holeni ekkan jinis agede olode gom hoda bekkune sunibar lai san, gyanor hoda, upodes hoda bekkune sunibar lai san. Hitte jibine nahi nijore nije gom podot anibar lai sai, ei manuccho hamakkai guri te gom upodesani suni. Hintu jibe nahi nijor goman, nijor bojongan hando no gore, hel no gore, patta nei, enokke dhoronor manjore upodes dile tara no sunon de ai. Upodes dile boronso tara aro hanot sal purede. Hintu jigune nahi prokrito bhabe sukkun san, prokrito bhabe jibe nahi sugi thebar lai sai, jibe nahi gecche ecche gurinei nijor mongolan sai, nijor balettan sai, ejanye dhoronor manjore upodes dile mane tara siyen gom lage tarattun se upodessani sunde. Senotte sibe sidu bar bar, bar bar jan. Ebong ki jibe darai ami hi hoide upokrito obong, jibe amare dhormogan bujje somoye sombol gore, nijore nije bujje somoye sombol gore, dugottun uddor ole, dugottun uddor obatte jibe nahi amare sahajjo gore, sombol gore, ami sibere kritoggota sigar guribatte sibere ami je suge duge rini sei do. Te jehetu Bhogoban Buddho onek manjore, onek poranbolare te uddor gojje, onek poranbolare te hi hoide gyanor hoda hoye, gyanor batti jalei diye, ebong ki onek jone tar darai upokrito oyon henela senotte onek jone tar bhoktobrindo oi jeyondoi, onek jone tare seba pujo goron, ta hodani sunibatte jan, tar upodessani sunibatte jan, tattun dhormo hoda sunibatte jan, tare hi hoide dan hormo goron. Nonei hodagan? Te undi se bagi brahmon elakke sigunor olode se lab sotkaran hommi, poribrajok elakke igunor lab sotkaran hommi, tara sidu manuj jon no jedak. Ei sendoloi mane tara ekdin este mangsolla goronde, ei Buddhore, Sramon Gotomore je hono prokare daun haba puribo, nole ami obossa baj muribong. Janye dhoronor judi ole malen ami obossa baj thebong, amare hono jone bad diye pujjono no thebak. Te hi gorana tahole? Ei siyen te mangsolla gurinei guri, mane togadon, hingirinei bodnam tangei de jai Buddhore, hingiri tara durnam guri de jai. Ei siyen togade togade ene ene hi oye? Ekdine Sundori nange ekko mile sangadik rupoboti elo, milebo sangadik dol elo. De sengera hoite jabotiyo goda bekkani ekdom okolmon honne ai hindidi. Talented elo milebo balokkani, tar hi hoide gyan buddhiyo jane, protibha dege jane, sanye dhoronor ekko mane gom mile homme ai, dol mile ekko. Tarare salam guribatte jede siyot ekdom mane tara piddi royon. Te siyot hotte bile, "Probhu, mui hi oporad gocchong nahi? Mane molloi hoda batta no hottoni, hi oporad?" Ta hoide, "Tui hobor no paj. Ikku do hoide amar emen jormo, emen ekkan obosta harap oye jegoi. Dino doge ami bhat pucchona hene ebong. Bekkun Sramon Gotomo indi jadon, bekkun Sramon Gotomore seba pujo goron, bekkune ta hoda hon, bekkune tare baini goron, bekkune tare manon, bekkune tare seba pujo goron. Edokke dhoronor judi oide oi do ami do jeredi mane bhat oi hene ebong." Tai bile, "Probhu, mui hi gottum? Mor hi guribar age?" Hoide, "Tui ekkan ham oroj gor, tui daily hiyongot ja. Bagiyan ami sebong. Daily hiyongot ja, hiyongot jeinei jei, mane manje jahate hobor pan, moton gurinei jebede hiyongot." Thik sei onusare te hi gorede, belle ole mane hiyongo mukke jai, Jetobono hitte jai. Jade somoyot manujjon laat pele, "Hudu jor?" Bile, "Hiyongot jangotte. Gondok Khetro Buddho loge thangodi." Se hoda hoi de. Te ene ene jade somoyot sindi guri jabo, hintu pajara parinei ui iye poribrajogor sei asromot homme hiyongot ai. Siguno hi iye sidu mane retto hadi udo benne potte aro eje manje benne potte hiyongot jade lagat papi on para gurinei teyo mane jai. E se iyot jokke nahi jabo, "A hudu jeyot? A huttun ejolo Sundori?" hole hodo, "Iye Buddhor loge royong udi. Buddhore mane iye seba pujo gojjongoi, ei sendokke dhoronor ai de. Mane iye nilosse ba jodi uttor dido ai." Te sendokke guri hone hoi ene ene ek din jai, di din jai, tin din jai, ser din jai, sanye gotte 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 saptamulo jokken oye, saptamulo onei oi Sundori aji jeye. Hudu jeye hobor nei Sundori. Indi togole nei, undi togole nei, indi togole nei, undi togole nei, aji jeye Sundori. Sundori jokken nahi aji jeye tarar dhormo obolombi manje. Tara dhormo obolombi manje, tara mane raja sidu nalish gojjon noi. Bile, "Maharaj, amar ekko poribrajika mile aji jeye." O, bile, "Hudu jeye sibe? Hudu jeye? Hijeni hudu jeye?" Bile, "Togo. Mui tomare togebatte mane onumoti dilung." Te iyegunore yo soinikko di ai de, soinikkunore di. Ene ene togade, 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 togade se Sundorire togade, togade pelakkoi di olode ei Jetobon hiyongor Buddho goranot dagedi iye mane ikko hajar bijoro purot mora bade peyon Sundorire. Mora bade penei pei mane sottun uddur guri anyon noi. morabo ai. Buddhor ugure ani uno eye so, mane hi hoide e jabot sundori Buddho dagi idu jai. Ei Jetobonot jai, belle ole jai, benne ole ejegoi, belle ole jai, benne ole ejegoi. Eye so, ek sapta pore do degette ami sundori mora. Ei iye Buddho ebong tar bhantegune, ei sundorire hotta gocchon, ama sundorire tara mane mare peleyon. Ei janye dhoronor gurinei opoprochar gotton. Mane manuj judi, manujor monan jokke nahi hingsai bej guri boron obo, pijime jokke nahi bej guri boron obo noi, samnedi sibe gom manuj, nitiban manuj hissu no san. Tara bana olode je hono prokare sibere tole haibatte, tole pelebatte, sorosutti je jebode mottun uju honde. Jinissan ai de. Te senotte Buddho, ibe do Buddho, ibe bile bhikkhu songho, tara se jinissan no sadon. Uju mane jen mottun ejo uju hodon de. Nanakkan guri prochar gotton. Te enene rajattun permission magilak. Goda adaman sundorir morabu hanat guri beredak dul bacche bacche. Buddho ebong ta sijjogone sundorire mare peleyon. Ei hodagan mane prochar guri goda rejjoganot berana. Rajattun permission makkon nei ai. Te rajayo permission an dilo, obo goro. Hitte ole, iye mane rajagone do haro jonore hono dukko dibar no san do. O tara do projagonor iye bot leader bo homme ai. Tara projagonor suk duk sana do tarar haman do. Te dilo. Iguneyo mane sindi goda adaman dul bacche bacche berelak Buddho dagi. Buddho ebong ta sijjogone iye sundorire mare peleyon, iye so, iye so gurinei. Jara jara nahi senokke dhoronor hoda batta judi sunile manan, hono ekko gom manjor bebare senokke bojong hoda judi sunile, bujjo ni? Manuchunor monani olode bitorkoi sristi oi. Jara especially dhormo ekka hom hobor pan, enokke dhoronor manje, tara olode bojong bojong hoda hon. Ekka sode se tara dokkan. Ei, mane milebore iye jempai gojjon ni. Te hi hoide milebo hoi bilinei, ei se dore mare peleyon de. Naki mane bek bhantegune milinei mili jempai gojjon, senottei mane mujje. Ei sanye dhoronor nanakkan guri hoda batta tara hodon. Te jara nahi iye, ei jara nahi mane dhormo hobor pan, dhormo hobor peyonne tara hodon olode Buddho dagi senokke dhoronor manuj noi. Tara sanye dhoronor hotta guribak sen honodin oi no pare. Sottogan je gai gai bar obo. Hitte hole songsarot olode noi, belan, ar olode sanan, aro ei sottogan, ei tinen jinis dirgodin polle no thai, gai gai nigili eje. Belanore mege jedok takko sat, te je hi hoide nigili eboi ebo. Sananot thik senokke, mege sara jibon tara dagi thoi no pare, te je nigili ejei ejei. Ei sottoganore olode senokke dhoronor, jedokke hi hoide tare tui bojong bojong goi dagi thode sat, sottogan te gai gai nigili eje. Ikko manjor soritror ugure angul degebar agedi olode noi. Se manuchor bo jiber ugure manje angul degadon. Se manuchor ta judi soritro judi gecche gecche judi gom judi oide, ta judi gecche gecche judi soritroban judi oide oi noi, ta se susoritror hoda batta, ta se susoritror beboharan gai gai bajedi udi. Jemba manje hi hoide durnam gottok, janye manje duschilotar hoda batta hodok, janye manje dussoritro hoda batta hodok, tar soritrogan gai gai manje sidu pudi udi. Sottogan gai gai bar obo. Ei jinissan tara se hoda hodon sokkene. Ei somajot do tumi degibede olode senokke jede. Ikkunu ama bortoman jukko do ai. Ikkunu bortoman iye sanye dhoronor. Iben olode iye, hi hom, manujor hacchek homme ai de. Jara nahi dhormogan hom hobor pan, tara olode sanye dhoronor hoda battai bej guri hon. Protikriya bej guri nei don. Hintu jara nahi dhormogan hobor pan, gyan bola manuj, igune protikriya no don hara hara. Tara olode sottoganore jachai goron. Sottoganore tara dole gurinei mane bujibar chesta goron. Sottoganore tara odhyayon goron. Hintu jara nahi ekkana gyan buddhi padol, igune olode sunibegoi loge loge protikriya don. O, jemon tumi no sune ye hono ekko bhantere bare judi hono ekko mile loi judi jaguluk judi sunile malen. O, egor puro puri mane egore puro iye sonolat agun bacche dokke uju side jadi sangat gurinei. Hintu otoso gom hoda, dhormo hodagani side no jai. O, dhormo bebare hono ekko bhanteye hono ekkan mane gom upodes gojje, se upodessan side no jai. Hub olpo solpo manje se hodani sidi don de. Hub olpo solpo manje. Hintu bojong hoda judi ole sot olode mane hoye jakko tan. Jemon mui tomare ek sola hi hoyonge, ama hanani olode bojongot bej jai. Monot agede noni hoyonge? Ama hanani bojongot bej jai. Hono jone bile tara bile goppone hole hei guri ekka hanan mane hando di sunite. Undi bile hoccha hojodonde hole hitte hitte hi sini dole guri hando guri. O? Hintu judi mane gom hoda judi ole mane, hissu nei. Alayo nei, balayo nei, thedi. Ei, ja ham tai gore amone. Ei se jinissan thei jeye. Ama hanani olode senotte hongotte, ei, bojongodi bej jai oi. Tar haronano age. Tar haronan olode amar ei je ontor monan jen age, amar ei ontor monan olode lobho desho moho jukto. Hokkene amare, amar ei ontoranore oggenane dagi dugoi, gilik gore ami hobor no pei. Senotte do se oggenot purinei puri se oggenor hamani guri di. Hintu aro amare ugudu uri judi hono jone amare judi oggen hole aro ugudu uri amattun rag udi aro. O, iyen olode manujor hachchek, manuj, iye, mane manujor sobab. Iyen mane thei jebogoi. Jotokkon porjonto ekko manje margo phole protistito noi, totokkon porjonto se jinissan se swababik. Tobe dhormor gyanan judi pele, hiju ekkena mane simito oi jai sigunor. Jemon hoyekko manuj mui lagot peyong, tara bhantegunor bebare, ba ecche manujor bebare, somajor bebare, somajot ei dokke dhoronor iyet mane tara protikriya hom don, manujjon no gobon. Manujjone hono ekkan golleyo ba hi hoide mane manujjono bebare hono ekkan bojong hoda sunileyo tara se loge loge protikriya no don. Bol no don nei ai. Jemon ekka hodatte hoda mui tomare hong, bile ama VC bo, ama VC bo bile tenga heyegoi. Hi, ejjon omojon jokke hobe, "Oi de se umile heyegoi de je, te ene senokke de pagara de, ere sere senokke de hoda batta hoye de bak sagor guri." Oi noi, hono jachai gachai nei. Hodatte hoda hongotte ai de. Thik sannye guri ole jabotiyo hoda bekkani jai oi. Ei Buddho jugot do senokke dhoronor ghotona ghotte de. Mane sundori mojje igune hoi prochar gotte na, othoso hono jone no degon. Buddho, iye, mane sundorire hotta gotte o. Buddho hotta gotte no degon, tar songho hotta gotte no degon, hintu igune prochar gottone Buddho ebong tar sijjogone olode sundorire hotta gojjon, sen goda dul pidi pidi beradon. None hodagan. Ene ene hi oye sannye gurinei mane tara Buddhore tole pelebatte siyon. Buddhor nangan tole pele dibatte siyon. Onek jonor sinta dhara olode, onek jonor sinta dhara olode, are senokke dhoronor manjore hene seba guribo, senokke dhoronor manjore hene se pujibo. Sroddha no eje, ei mok somok senokke dhoronor hodo manosikota ecche onek jonor. Hintu onek jon olode jara jara mane Buddhor ekanto bhokto homi ai, dhormogan bujjon jara, tara dole guri hobor pane Buddhogone senokke dhoronor hono din guriye hono bebar noi. Buddhogone ebong tar sijjogone senokke dhoronor bojong ham guribekke sen hono din oiyo no pare de. Karon jara ekkere dhormo bujon tara pujjona no goron. Te Buddho hene guribo se hodagan, se haman, tar songho hene guribak se haman, senotte tara sini sindeyo no goron, noyo hissu, handoyo no goron tara. Se hodane tara totally handoyo no goron de ai. Ene ene ghotona hi oye, sannye guri thakke thakke ekdine mane se poribrajokkune jigune nahi, iye, mane ekdine hi oye, mot poyot bojjon, jara hotta gojjon sigune tenga peyon hotta guribatte. Bujjo ni? Ei sigune mot pojot bojjon tinjone, mot pojot bujinei buji. Indi rajayo mane senore sottogan nigile parte tottobodan guribatte mane sonyo nijukto gojje. Sottogan bar guribatte ai taiyo ai de. Te ene ene hi oye ghotona? Sei lokkene se tinjone mot hade hade bile mane hobolo gotton. Tui do hiye jada jada boli agoj, ekko mugore hene mari bile bacchoj. He, ar tumi sedam sara hottun, tui hode di bolla mane suri macchoj je no more. He, begottun ude bej sedam sara, te do tin bolla suri macchi. E sannye donna guri, tuna bej gojjoj, tuna bej gojjoj, sannye guri do te sini mane manje sunyon doi. Tara se hodani hobolo gotte, manje sunyon doi, sigunore sonyogune ai. Sonyogune sunile sini duri duri nejeyon raja sidu. Raja bijor gorillo, "Oni tumi hotta goccho de sundorire?" Bile, "Oi, ami hotta goccho de." Bile, "Hi hette hotta goccho?" "Amare poribrajokkune tenga don de. E se tengagun doi, tenga don hinile ami hotta goccho de. E se tengagun doi mot hine hiye no de. E mot hine, e se modot ekka ekka, mot hele ekka ekka salak salak oi do. O, mot hele ekka ekka salak salak on manuchchune. Jokke mot hebak sokke mane hodani gai gai nigile je. Noi de hodani je jagat nigile jai, se jagat oi de hodani ena no nigilibo. Ha? E sene mane se mottani hene hei tara bijire tara bar gorari gojjon de. E se raja mujungot sini jabotiyo hoda bekkani holakkoi. Jokke bekkani holakkoi raja mujungot, e sigunore dagilo se poribrajokkunore, jara nahi hotta gojjon sundorire, e sigunore dagilo. Dagi dugoi holo. Bile tumi nukke ekko donnor gojjo de, nukke iyeguno hodon. Oi bile Probhu, ami gojje de. Te sanye donnor judi golle, je dokke gurinei Buddhore durnam guribatte tumi dul pidi pidi bereyo, sanye gurinei aro dul pidi pidi bero. Ami sundorire hotta gojje. Ami sundorire hotta gojje. He, Buddhore hingse gurinei, Buddhore nang hom guri dibatte, Buddhore durnam tangi dibatte, ami sundorire hotta gojje. Ei hodagan hoi hoi beragoi. Sanye guri hoi hoi aro mane bere bere pelakke de goda iyegan, goda rejjogan. Jokke nahi goda rejjogan sanye guri bere lakkoi, ene ene manuchunor ontorot Buddhor proti aro ektal guri aro sroddha elo, ektal guri aro bicches elo. Te iguno proti sroddha bhokti bekkani homi gelogoi, aro tole puri jeyon dori. Je jagat mane tole pelebatte seyon, se jagat aro tara nije tole pojjon dori. Ei senotte olode noi. Judi hono ekko manjore judi tole pelebatte judi sele malen, gom manjore judi tole pelebatte judi sele, nijeyoi tole puri paide. Songsaranor ole ekko niyom, ekjonore tole pelenei ekjone ugure udibar borabor sai, ekjonore gobine gobi, ekjone gom holai. Dei, manje olode noi. Pholona gom noi, dobona gom noi, umuge gom noi, sumuge gom noi, pholona enokke de, dobona enokke de, umuge enokke de, sumuge enokke de, sannye guri hodagani honei hoi nijore nije dangor guribar lai san, nijore nije ugure tulibar lai san. Hintu asole noi, sannye guri hono jone haro jonore urinei uri ugure udi no pare. Hono jone haro jonore singiri urinei uri ugure tuli no pare. Ugure udi no pare, ugure udibi, hintu tole puribi aro. Hitte hole, tor jen ekkan tui ugure udor, ekjonor support-toi tui ugure udotte. Te tar support-tan jodi no tele, tahole tui ugure udibi hingiri nei. Jodi hamakkai tui jodi Jodi hamakkai de tui nijor capacity loi jodi tui jodi ugure jodi udocche oi, tor hi hoide gendoi, tor dhennoi, tor gendoi, tor dhennoi tui jodi ugure jodi udocche oi, tor soritro loi, tor bebohar loi, tor achar achoron loi, otoba jodi mane modern jugor hodadi hodo gele tor hard working loi tui jodi ugure jodi udocche oi, sokke tore hono jone tole pele dak noi. Hono jone tole pele pattak noi tore. To egan tor jei thejebogoi, tui jei borabor ugure guri thejebegoi. Hintu tui jodi ekjonore urinei uri jodi ugure jodi udoj, ekjonore urinei uri ugure udile malen je gai gai tole puribe tui. Hono din tui hi hoide se iye ugure ugure thei no paribegoi. Dei, tole pelade jot. Jemon ekkan hodatte hoda tui song song bebar goror, ekko manjore tare mane khoti gurinei guri tare tui ugure tulibatte sotte ai. O, je hono din noi se de. Jemon ekkan hodatte hoda aro ma babe. Ma babe tara nijor rokto, tara nijor hadoni, tara nijor ron dukko hosto gurinei guri posabare ugure tulon. Oni? Posabare ugure tulon. Te siyot jodi se pobor jodi, te jodi bana jodi hi hoide bap ma ajai jodi thaide oi, se pobor hul lak no pai oi do. Tar nijor hadonigan jodi siyot jodi nije no dede oi. Ma babe olode bana sahajjogan guri paron udi. Te siyot te nijor so jodi hadonigan jodi no mijedi oi, nijor so hi hoide ron dukkogan jodi te jodi no mijedi oi, nijor hard working-an te jodi no mijedi oi, se pobo te hul honodin lak no pai oi. De, ei dhormo bujonar khetre de olode senne dhoronor. Amar bhantegunor ham olode ami bana bujei dibonge. Ami tomare honodin ugure tuli pattong noi dhormo bujibar lai. Tomare ami dhormo bujei di pattong noi. Jotokkon song tumi nijor mon manasikotagan hi hoide dhormot no do. Tumi jodi dhormoganot jodi monan jodi dode oi, tomattun jodi kecche jodi dhormogan sigibar jodi dappan jodi thaide oi, sokke te tomare sigei paribonge. Tomattun dhormogan sigibar jodi dap no tole, ei je hodani ei hobong seni obogoi. Onek jone more honde, "Bhante, to hodani sangadik gom lage." Jidu jodong sar nang hinong ne, iye, mane mijo hoda ye hi hom. Jidu jodong sar, jidu jodong sar je hon ai, "Bhante, to hodani hansuk lage," ere sere ai. Mui honge mui do hono gan no gang. Ai hi hansuk lagette. Seni loi noi, boronso olode hodagano mullayan gor. Hodagan moddhe mui jehetu jini hong, ini mor hoda noi. Ini mui olode hide Bhogoban Buddhor hoda battani hong, jini mui Buddhor hi hoide boiyottun ene peyoi mane sikkong. Te ebong ki hiju hi hoide, hiju mane, iye, mane mijille hoda ai. Te haje se jinissani olode sigibatte hoi mui hong. Te tottun se jinissani sigena dorkar obode. Tui se jinissani sigibatte chesta gor. Bana hansuk lagile no obo, monsik lagile no obo. O, gyanan pebatte chesta gorana, bujibatte chesta gorana, acharon guribatte chesta gorana. Onek jone onek babotte guri hoda batta hon ai de. Jemon ek pala ekko more idu ene holedi, mane nana babotte hoda batta holedi ai. Ta mui tare honge, tui olode ekko iyede nor tare tui Buddhist hoj. Tore mane sini no saje. More bile mane iyen no saje, ubun no saje, sannye guri hoide ai. Te mui tare hongotte tui hi mone gocche, ami hi motte no pari di hele malen, hei pari. Hintu ami hitte no hei, ami lajei di. Kormo pholore dhorei di. Pabo ham ami hitte no guri di, tar haron olode ami lajei di. Kormo pholore dhorei di. Te tui olode hi de, se ini gorocchi, se mot hacchi, tui no lajaj. No lajacchi nole mot hacchi. Jinissan ai. Hodabo sen nw nei? Tui hide no lajaj, senela tui hide pabo kormo gorotte. Aro tui tor iyan tui no sine no sei, aro tui mane mo degree bo mabor aro tui. Tor degree bo tui nije no sine no sei. Sere sere ami mane senokke dhoronor togei do. Nijottun hissu nei, otoso hintu aro ami mane senokke large expected guri. Nijottun otoso nei, hintu aro ami dangoran sei borabor. Hintu jinissan olode hi horbo? Tottun jettoman thebor tui sei onusare olode togej. Tomare hong de, jemen mui mulle hongotte bo. Tui te mane hi de, jidukkun nahi tenga beton pai, se betonun to nijedi guri hei pare do. Ho, seda mena phulo tattun hi de bebsa banijjo gotto, aro se jinissan guribar mone hoi. Ta mui hongotte tui se toman tenga lub no gorinna. Tui tenga bej lub goror do. Jigun por tui maje maje beton por do. Maje maje beton potte tui siguno niribili guri hana. A hi torare hakke iyen, hakke uon, hakke uon no janoj. Tottun sen buddhiyo no puloi. Jogon tui sen olo guri thak na. Seno ekkan talent do. Manujor olode bujjon ni, manjore let no adai. Nijore, nijor gyanan, nijor monan, nijor jagare sene jei, nijor monanore, nijor gyananore hide adai di. Prottekti manjor ekkan talent age, hintu sen hidden talent. Prottekti manjor hidden talent age de, hintu ha talentan hindokke hono hobor pabi no do. Ta tui sot jodi mane tor talentan dore tui jodi ek kedi tone tui manjor talentan jodi follow guribatte jodi sacche oi, sot tui successful no obe goi. Hintu tor talentan tui jodi follow goracche oi, sokke te tui successful obe goi de. None hodagan. Te senotte hotte tara tui bej togai do bej no togai. Jittur par oi tui sigun do thak na. Tor jen age tui se jinissan gora lage. Jen tor hide mane odorot nei tui se jinissan hitte thaka poribe. Tenga hon tenga lagede sigun do songsaranot. Tenga lage do oi do lage. O, hintu je jinissan no tor hide buddhi no pure tui se jinissan tenga haibar lai sebe. Sen do tor khoti obo goi de. Lab no obo goi do. Bej tenga sanagano thik noi do de. Jittur pai sigun do mane enough guri thanagano bhalo. Hodagan ai. Noni? Te senotte olode manjore sebar akkede olode nijor akke jagre sanagan oi gom. Manjore duj jebar akkedi nijore nije jagre sanagan gom. Andaje uju mane hi hoide mane andaje uju mon peyong hendelai hi hoide bana bana phul palle baj madim siyen no obo do. He, jara jen jobang siyen hom, siyen no obo do. Te senotte olode noi. Ei se gathapot Bhogoban Buddho hoyede ekkan hoda aide. Judi hono ekko manje nije gurinei guri no gorong judi hole, he, noi noi guri judi manjore judi duj dile mane, manjore judi dujjon judi dege docche oi, tui no gocche gurinei, sokkene sei dujjon nijo sidu pherot ejede. De, nijo sidu yo pherot ejede. Tui judi hono ekko manjore judi khoti guribar lai judi sacche oi, nijo sidu yo khoti obo goi de. Especially olode jigunottun nahi sil age. Siloban manjore tui judi hono jone judi khoti guribar lai judi sele male, he, sei kormo pholo je nijo sidu eje. Ek hittedi nole ek hittedi. Hoito mane ek sapta ebo, hoito 15 din ebo, hoito ek mas ebo. Hintu nischit bhabe ejebogoi. To senotte olode hono ekkan jinis padi hoda batta sunibo matro reaction no gore. De ek, dui olode mane andaje uju manjore bana hi hoide socchebar nange, manjore bana hijiber nange, manjore bana tole pelebar nange do sini totally no gore. Gurile do jari para no jai na. Noi noi guri bana bhante sramon noi side. Je hono jonore dayok ok mone hole. Dayogottun hi sil nei na? Onekko dayoge ekkuno bortoman jugo sil paladon. Onekko dayoge ekkuno hi hoide dhormo gyan age. To haje se dokke dhoronor manjore jodi khoti guribar lai jodi sele je nijor khoti obo. Mone hole sil no tok. Mone hole sil no tok. Mone hole dussil ok, se dussil manuchchore tui khoti guribatte tui sini hitte guribi? Dussil manuchchore tui khoti guribar nange, tare hidu noi noi guri tui mane senokke uju bati no di. Mane noi noi guri bodnamot no pelei, noi noi guri tare hidu dujot no tangei. Judi tangaj, se hormo pholo tar sidu pherot ebogoi. Jemen iguno no dego. O, to do dibe ekko bhat hadon. Bejara dagi bejara diye ora puro, puro tole puri jeyondoi. Buddhore hingse gojjon hinelai. O, bana hide Buddhore hingse gojjon hinelai senokke dhoronor oyede. O, siyan noi de. Judiyo ba onyo jon oleyo hingse judi golle, sadharon public ok mone ole hingse judi goroj, hingse gurinei judi manjore judi pijum gurinei judi singiri judi tole pelebar lai judi sacche oi, sokke toro oi khoti obo goi. Ekjonore tole pelenei tui judi ugure judi udibar judi sacche oi, ugure honodin tui udi no paribe goi. Udi paribe goi, hoito debe. Jotokkon song tui lorai goros, sotokkon song do jemen igune no dego. First time mone hoide jene mane tara jitton. O, goda sero hittedi Buddho nangan durnam sidi don. Ekkore puro guri mane tara sunnangotte. O, tara sidu manujjon jadon. Sedok guri hanokkon thebo. Hintu je tola puribe goi. Ei se manana hanokkon jinissan thogele hi lab? O, ei senotte olode noi. Sanye dhoronor hamoroj nijeyo no gore, manjore gora bajei no de. Nijeyo olode sinittun control-ot thai oi, manjoreyo olode se jinissani control gorai. Manjore mana gore. Ei je basonik bhabe je mane punyo je oi, hodaloi je punyo oi, oni? Hodaloi punyo oi de olode manjore sanye gurinei hidi upodej dena loi. Hono ekko manje bojong ham gorer, se bojong ham gorotte manuchchore tui se bojongan tui degei dibe de. Bojongotte se jinissan. Hoito te ogyanot purinei guri guri pare do. Ar judi hobor penei judi gorede, sibere atte honiyo lab nei se. De, itte ole je manuchcho jagon age, se manuchchore tui hingiri jagebe? Je manuchcho jagon age, already se manuchchore jagene lab nei. Jagi jugoi judi te judi gumo sol judi dhore de oi, sibere jagei no paribe do. Jibe gum jar bana, sibere tui jagei paribe de. Gum jatte manuchchore jagei pare de. Hintu gumo sol dhuri agede manuchchore jagei no pare. Jibettun otoso mane te bekkani buje hobor pai, sibere tui judi mane hocche di oi, tattor rag udibo de. Mede mottun bekkun di kolali di. Haron te already bekkani hobor pai. Te to gorer. Tar mane, tui tara judi hono ekkan judi hocche oi, tar hono lab no obo goi. Jinissan ai de. Tobe se hoiso nagan balo. Hiya hode adakke hobor no pene judi golle, ek pala dibole hesele hobor pai. Jibe guttun mone hoi, jibettun gecche churi mane kormo pholan dorai, pappan dorai, ibe no guribo, se bojong hama nai. Hintu judi te judi ohongkaran loi judi gorede oi, oggenota loi judi gorede oi, oggenota loi judi gorede bodolebo, hintu ohongkar loi judi gorede bodole patto noi. Dei, ar ohongkar loi ta judi gorede oi, hobor pene be judi gorede oi, ai, sot hissu guribe nei. Senottei jara gum jadon, ei sigunore jagai paribe de. Ei je upodes, manjore upodes dede olode, ei senokke bises guri hobor no pane manuchunore upodes dile bej guri upokar oi. Bhogoban Buddho hoide noi, tu ronga tip tippe phul judi tum baje boron judi ole malen, bekkunor mon aguloi. Bekkunor mon, iye, hi hoide monot iye eje, bekkune agudon se phulunore. Rongan tip tippe, ronga bora tip tippe, aro dol sade mon aguleye. Sot judi aro judi tum baj judi thai di oi, ekdom bekkune agudon. Ha? Bekkune agudon. Ei thik sanye dhoronor judi upodes, hono ekko manjore upodes judi docche oi, sei upodessan te judi dhorede oi, sokkene se upodessan jotesto hamot joi, sartok oi se upodessan de. Ar judi phulun jemen rongan tip tippi oleyo, ronga tip tippi oleyo, mon aguleyo oleyo, judi sumi sele judi tum baj judi no nigilede oi, tum baj judi no nigilile se phulun manjo sidokke hom lagon, manje hom agudon. Ei thik sanye dhoronor je hodagan tui manjore upodes dibi, je upodessan manjore dibi, se upodessan, se hodagan te judi no dhorede oi, tahole se hodagan loi hono ekkan sartokota noi, hono ekkan lab lobide noi. De, ei senotte olode basoni godi je punyo hormo je hame pare, manjore upodes dinedi, ei sanye gurinei upodes di parede. Jigune hobor no pan, sigunore sikke dikke dinedi. Hajei tumi do hi hoide je ekkana hi hoide iye mane bujuno manuj omme ai, gyan buddhi oye tomar. Gyan buddhi oye tomar hi hoide 100 tanottun ekkan dole ekkan do je hoda dhoribe ekdom. Te je hono prokare olode sonollai manjore gom upodes dena, bojong buddhi, bojong buddhi, usola buddhi, uju no dena manjore, bipodot porede buddhi, ghor bangede buddhi, somaj bangede buddhi, senokke dhoronor hoda batta hodeyo manjore olode mana gorana. De, somaj ekotrito obar hoda batta, nijor unnotir hoda batta, dugottun uddor obar hoda batta, gom buddhi bibesona, dhormo hitte egei jede, sanye dhoronor hoda batta loi olode manjore kritotto gorana. Ta bagiyen olode sen tar, ta sidu. Te tore hi hoide kritoggota sigar gorok, no gorok, sen no hono hojok hojak nei. Nabile tui upodes doj, ta sidu kritoggota sigar guribatte se uddeccho loi hintu manjore upodes no dij. Tore nang hinibatte se uddeccho loi hintu manjore tui upodes no dij. Tui upodes dibede olode tar kollanotte, manjor kollanotte. Ami dhormo hoda hoide, ami dhormo hoda hoide olode manjor bala obatte. Jodi ekkan hoda bichej gojjo, je desonagani ami guri, je hodani ami hoi, se hodani ami study guri guri hoide. De, ami jokke study guribong sokke ama monanot se jinissan some. Monanot jodi no somile mane se jinissan manje mujunge hoi no pare. De, je hono jidukkun bhante agon, bek senokke dhoronor. Nabile ibe bile bono bhikkhu, ibe bile parbotto bhikkhu, ibe bile usala bhanter bhikkhu, sen dokke noi. Je bhante ode sat, bhantegun bhante oi, bhante desi. Jinissan aide, ibe bile bej siloban, ibe bile bej hiyede geni, ibe bile bej pondit. Siyan noi jinissan. Jibe upodes di pare, upodes dibar moton upojukto ole, sibe upodes dede. Upodes jodi dile malen, upodes jodi dede oi, se upodessan je hono jone didak sat, je lona dorkar age. Hono ekko mane hi hoide senokke dhoronor dhormo bujiye bhanteye, bono bhikkhu ok ba parbotto bhikkhu ok ba usala bhante sijjo ok. Dhormogan jodi te jodi hobor paide oi, te honodin tore bojong buddhigen, bojong bebohar guribatte tore te upodes no dibogoi. Gom sikkeyo dibode. Oni hoda? Aje senotte olode noi. Jiddur pare manjore upokar gorana, opokar no gorana. Manjore hide ei khoti guribar lai chesta no gorana. Jodi tui jodi khoti guribar lai jodi chesta jodi goroi, monot ragebade, sei pholan to sidu yo pherot ebo. Manje sidu noi, to sidu pherot ebode. Ei janye dhoronor hoda batta. Bujjo hodagan? Bujile mane sale ei hoda batta itturot hobonge. Ho?